Saluton al cio, jeni vu die vie dio, kai ci nocte mi vos plendegi, mi vos plendegaci, kai mi faras tion, pro certa novajo, kiu mi jus legis antau eble 30 minutoi, kai verŝajne, multaj el vi jam legis ĉi tiun novajon, kai ĝi temas pri la malfondiĝo de la Esperanto-centro en Bialistoko. Do atendu momenton, ĉar antaŭ ol mi komencos mian plendadon, mi devas trinki iom da akvo. Do, mia gorgio estas preta, mi nun povas plendi. Do, se vi ancora ne legis ci tiun novajon, kai mi ne scias kiel vi ne povas legi gin, char gi jam virusigis en Esperantujo, sed por tiui, kiui ne legis ci tiun novajon, mi simple prezentis al vi resumon de la novajo. Do, la Zamenhof Centro en Bialistoko malfondota. Do, tio estas la temo de ĉi tiu artikolo. La Zamenhof-centro en Bialistoko estos malfondita kiel sendependa kultura institucio por ŝpari monon. Ĉiuj laborantoj estas maldungitaj, kaj antaŭ ol mi daŭrigos legi la artikolon, kiam mi legis tion, mi pensas: mi supozas, ke eble estis financaj problemoj. Kio povas okazi? Registaroj ne devis subteni Esperanton, sed mi daŭrigis legi la artikolon. En diskuto pri la temo, loka politikisto komparis Zamenhof kun Hitlero. Kio? Ĉu vere? Kaj tiam kompreneble mi devas legi la tutan artikolon, sed jen la parto, kiu kaptis la atenton. Dum la diskutoj pri la estonteco de la Zamenhof-centro, Darius pardonu min, mi ne povas prononci polajn nomojn, konsiliano de urbestra grupo, skribis en sia Facebook paĝo, ke estas bizare provi konstrui identecon de Bialistoko sur ideoj de Zamenhof. Sed kion oni ja ne faras por naĝi en la ĉefluo de la monda multkulturismo, li demandis. En la sama teksto li kritikis la homaranismon de Zamenhof kaj praktike komparis lin kun Hitlero. Sed al ĉi tio, ni aldonas aliajn naivajn postulojn pri unuigo de landoj, leĝe kaj diplomatia superrego por starigi eternan pacon. Ni vidas bizaran ideologion, de kiuj estis pluraj. Utopioj sonas bele, sed estas danĝeraj en sia realigo, pri kio donis ekzemplon kelkaj aliaj utopiaj planoj, kiuj malfeliĉe estis realigitaj: komunumismo, la tria regno kun sia Mitteleŭropo kaj la unuismo de eŭropkratoj. Mi ne povas kompreni la aliajn eŭropecajn slangaĵojn, ĉar ili mi simple ne scias tiom multe pri la eŭropa politika sistemo, sed mi ja scias kaj mi ja povas vidi, ke li komparis la ideojn de Esperanto aŭ almenaŭ Zamenhof kun Hitlero, kaj tio koleris min, ĉar mi scias, ke politikistoj ne estas la plej inteligentaj homoj en la tuta mondo, sed se vi volas deklari, ke ideo estas, kaj vi deklaras ĝin publike, kaj vi estas politikisto, kaj vi volas deklari, ke ĝi estas egala al Hitlero kaj liaj ideoj, ĉu vi ne almenaŭ legus la vikipedian artikolon pri la ideo antaŭ ol vi publike deklaris tion? Ne, mi simple deklaras tion. Zamenhof mem, fakte, vi ĉiuj scias, ĉar mi ne scias, kial nun mi predikas kaj preĝas al la jam konvertitaj, sed ĝi simple koleris min. Kaj jen la artikolo. Fakte, mi metos multege da ligilojn. Multe da ligiloj en la priskribo sube, ĉar mi volas, ke vi legu ĝin kaj pli profundiĝi en la temon. Kaj jen la politikisto mem, rigardu lian stultan vizaĝon. Kaj jen pli da informo de la Internacia Esperanto-Instituto. Kaj jen informo de Pola Esperantisto pri ĝi. Kaj kiel mi jam diris, mi enmetos ĉion en la priskribon sube. Sed nun mi volas diskuti alian temon, kiu rilatas al ĉi tio. Ofte ĉi tie en Aŭstralio mi aŭdos en la novaĵo aŭ en sociaj retejoj pri io, ekzemple kultura centro, kiu estas grava al certa grupo de la socio, subite malaperas pro eble registrado, decido aŭ pro financaj problemoj kaj tio plu. Kaj ni la komunumo havas
du electebla in voioin. Ni povas simple sidi ĉi tie silente, kaj se vi fajfas pri la temo, vi povas fari tion. Sed samtempe, al aliflanke mi supozas, se vi ja volas protekti ĉi tiun ideon, lokon kaj tiel plu, vi povas publike agadi iel. Do ekzemple, ofte kiam mi vidas ke ekzemple mi ne povas pensi pri ekzemplo nun, sed mi simple volas diri ke se vi, se ni la esperantistoj volas savi ĉi tiun domon aŭ almenaŭ protesti la malfermiĝon de ĝi, ni devas agi publike kaj laŭte publike. Do mi rekomendas ke ni ĉiuj, kiuj kompreneble ne fajfas pri ĉi tiu temo, uzu ĉi tiun kradvorton. Do savu nian domon. Kaj mi scias ke estas problemo. Mi estas angle parolanto kaj Esperanto parolanto. Mi ne parolas polan. Do mi esperas ke polaj samideanoj, kiuj eble spektas ĉi tiun kanalon, starigu eble change.org paĝon pri ĉi tiu temo aŭ alian paĝon kaj publike agadu. Ĉar estas malbona novaĵo, sed samtempe ni povas uzi ĉi tion por pli publike prezenti Esperanton al la mondo. Ĝi ne devas esti malbona novaĵo. Do se ni povas gajni la subtenon de la publiko, simple ligu la kulturan centron al aliaj aferoj, ni povas eble multege reklami Esperanton al la publiko kaj eble eĉ savi la domon. Verŝajne ni ne povas savi ĝin, ĉar politikistoj estas kapsuloj plejparte, ili estas asuoj, sed eble ni povas savi ĝin, kaj eĉ se ni ne povas savi ĝin, almenaŭ ni povas uzi ĉi tiun momenton por pli multe reklami Esperanton ene de Pollando mem. Kaj tio estas ĉio. Do se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi malfondos vin, fekuloj. Kai, kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, ĉar vere sen ili mi ne povas daŭrigi ĉi tiun kanalon. Ili estas la vivsango de ĉi tiu kanalo. Kaj miaj ĝisnunaj donacantoj estas: Andrew Timp, bonkora komencanto, Chris Perdue, Craig Robertson, GB Ante, www.finefine.ito, Jacob, James Harlan, JZ Knuckles, La Stranga, Lex de Olivier, Ludisto, Margarita Kilpack, Robert Nielsen, Robert Port, Sarah SC, Shane Power, Tommy Lindsley, Andy Martinez, Kai, you know who.